Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Республикӑра Акатуй кӗрлет. Ял ӗҫченӗсем ҫут ҫанталӑка тав туса тыр-пула ӑнӑҫлӑ ӳстерме ыйтаҫҫӗ. Патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗн пӗрремӗш кӑтартӑвӗсем хатӗр. Ҫӗнӗ Шупашкарти улттӑмӗш гимназире литература картишӗ ӗҫлет. Унта Александр Пушкин пултарулӑхне халалланӑ уяв пулчӗ. Мӗн авалтан ака-суха вӗҫленсен чӑваш халӑхӗ уява пухӑннӑ. Канмалли кунсенче Вӑрнар районӗнче Акатуй кӗрлерӗ. Уяв уҫланки ҫынсен хаваслӑ куллипе, юрри-ташшипе, лара-тӑра пӗлмен шӑпӑрлансен сассипе тулчӗ. Акатуй ӗлӗкренпех хӑйӗн илемӗпе палӑрса тӑнӑ. Ҫакна кӑҫалхи уяв та ҫирӗплетет. Ҫак вӑхӑтрах салтака кайма ят тухнисене ҫӗршыва хӳтӗлеме ӑсатаҫҫӗ. Айшур часси ҫапас вӑхӑт, ай ҫитрӗ пуль, ҫитмӗлсем, ай ял-йышсем. Салтакпа сыв пуллашма, киле чӗрӗ-сывӑ таврӑнма пиллеме пӗтӗм хурӑнташ-тӑванӗ ял-йыш пухӑннӑ. Ҫамрӑксем юрланӑ, ташланӑ. Каччӑ ҫара кайма юрӑхлӑ пулнӑран савӑннӑ. Ҫак кун ывӑлне пиллесе амӑшӗ хулпуҫҫи урлӑ пир ҫыхса янӑ. Лайӑх кайса килмелле пултӑр. Ҫӳрен ҫулта Турӑ пулӑштӑр. Лайӑх пулсан ӳлӗмрен санран парне тӑхӑнмалла пултӑр тенӗ. Сыв пуллашас умӗн пурте салтак ачипе пӗрле ӑна ырӑ сунса сӑра ӗҫнӗ. Вӑрнарсем ламран лама куҫакан йӑла-йӗркене ҫирӗппӗн пӑхӑнса пурӑнаҫҫӗ. Ҫанталӑкӗ сулхӑнрах пулчӗ пулин те Вӑрнар районӗнчи Акатуй уҫланкинче ҫӗр-ҫӗр ҫын пуҫтарӑнчӗ. Ҫурхи ака-суха ӗҫӗсене чӑн-чӑн хресченле тӑрӑшса пурнӑҫланӑ хыҫҫӑн ял ҫынни уявра савӑнчӗ. Паянхи уяв чӑн-чӑн пӗтӗм чӑваш халӑхне, Вӑрнар район ҫыннисене, пӗтӗм ялти ӗҫлекен халӑха ҫакӑнта пуҫтарчӗ пулсан, ҫакӑн пек коллектив турӗ пулсан, ӗмӗрех ҫак коллективпа тачӑ ҫыхӑнса туйӑмпа, вӑй-халпа ӗҫлесе малалла пурнӑҫа ҫӗклесе пырасчӗ. Пирӗн ҫавна валли Турӑ вӑй-хал парса пытӑр. Хуҫасен сывлӑхӗсем пулччӑр пире ертсе пыраканнисен, пире вӗсене пӑхӑнса пыраканнисен. А утса пыма вӑй-хал пултӑр, урасем ҫирӗп пулччӑр, алсем вӑйлӑ пулччӑр. Ялсенчи ал ӑстисен пултарулӑхӗпе те паллашрӗҫ Акатуя килнисем. Йывӑҫран ӑсталанӑ савӑт-сапа, чӑваш халӑхӗн тӗрлесе илемлетнӗ ҫи-пуҫӗ, тутлӑ апат-ҫимӗҫ. Уявра Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Ӗҫ паттӑрӗсене Хисеп грамотисемпе тата тав ҫырӑвӗсемпе чысларӗ. Малашне тата та хастартарах пулма ырӑ сунчӗ. Мана питӗ савӑнӑҫлӑ, питӗ тав мана хисеплесе ҫын пек грамота панӑшӑн. Ну, эп хама шутлатӑп, ну, ӗҫленӗ, тӑрӑшнӑ ӗмӗрех ӗҫре. Республика Пуҫлӑхӗ пулӑшнипе и райпо хуҫисене пулӑшнипе эпӗ ҫак звание это тивӗҫлӗ пултӑм. Тракторпа 33 ҫул ӗҫленӗ. Ну, халь паркра ӗҫлеме малалла ӗнтӗ, ну, хыҫҫӑн. Ну, мӗн, ялта ачана мӗн кирлӗ пулнӑ, техника юратнӑ. Тимлӗ уйӑрнӑшӑн савӑнатӑп паян. Вӑрнар районӗнчи ӗҫченсен тулли кӑмӑлпа савӑнма сӑлтавӗ те пур. Уй-хирте чуна савӑнтарса тыр-пул ешерет. Ял хуҫалӑх культурисене ытти ҫулхисенчен чылай ытларах лаптӑк ҫинче акса хӑварнӑ. Хресчен ҫакӑнпа кӑна лӑпланса лармасть, ӗҫлемелли пайтах-ха тет. Паянхи куна пин пӗрмӗш утӑ хатӗрлеме Карл Маркс ячӗпе хисепленекен кооперативпа Аш-какай комбиначӗ уҫӑ акционер обществи тухрӗҫ. Вӗсем сакӑрвуншар ҫӗршер гектар ҫулса пӑрахса халь типӗтсе хатӗрлеме пуҫларӗҫ. Ытти хуҫалӑхсем те туртӑнаҫҫӗ. Ҫавӑнпа пӗрлех хурт-кӑпшанкӑран тата ҫумсенчен ӗҫлес ӗҫ пур хуҫалӑхсенче те пырать. Ака ӗҫӗсем вӗҫленнӗ ӗнтӗ. Халӗ тыр-пул, пахча-ҫимӗҫ мӗнле пуласси вара ҫанталӑкран ҫеҫ килет. Мӗн акса хӑварнӑ, мӗн лартса хӑварнӑ, вӗсене ҫак ҫуллахи вӑхӑтра агротехника технологине пӑхса пӑхса пырас пулать. Ҫумран имҫамсем парас пулать, ҫавнашкалах хурт-кӑпшанкӑран сыхласа хӑварас пулать. Выльӑх апачӗсене хатӗрлемелли тапхӑр пуҫланчӗ, вырма ӗҫӗсене хатӗрленмелле, комбайнсене ремонт тумалла, кӗрхи ака туса хӑвармалла. Вара кӗркунне тин калама пултаратпӑр, кӑҫалхи ҫул ял хуҫалӑх ӗҫченӗсем валли мӗнле пулнине. Чӑваш халӑхӗн йӑли-йӗркипе Акатуя килнисене какай шӳрпипе, ака пӑттипе тата чӑваш сӑрипе сӑйларӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Александр Петров. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Шупашкарти электроприборсем кӑларакан тата Чувашторгтехника предприятисенче пулчӗ. Унти лару-тӑрупа паллашрӗ, ӗҫлекенсемпе тӗлпулу ирттерчӗ. Прибор завочӗ электроэнергетика тытӑмӗнче усӑ куракан цифра тата кӑтаркӑч мелӗпе виҫекен приборсем, трансформаторсем, шунтсем тата ҫӗре яхӑн ытти продукци туса кӑларать. Предприятире ҫӗнӗ йышши оборудовани вырнаҫтарни ӗҫ калӑпӑшне ӳстерме пулӑшать. Кризис пырса тивнӗрен халӗ предприяти кӑштах йывӑрлӑха кӗрсе ӳкнӗ. Приборсен хӑш-пӗр пайӗсене урӑх ҫӗршывран кӳрсе килмелле. Предприятире 500 яхӑн ҫын вӑй хурать. Вӑтам ӗҫ укҫи 26 пин тенкӗпе танлашать. Республика Пуҫлӑхӗ предприятин экономика лару-тӑрӑвӗпе паллашнисӗр пуҫне унта вӑй хуракансен кӑмӑл-туйӑмне те ыйтса пӗлчӗ. Михаил Игнатьев заводра сиксе тухакан йывӑрлӑхсене, унта ӗҫлекенсен ыйтӑвӗсене пӑхса тухма шантарчӗ. Вӗсен изделийӗсем, вӗсен таварӗ паян сутӑнать Раҫҫей Федераци территорийӗнчех мар, Раҫҫей Федераци тулашӗнче те. Европӑна сутаҫ. Вӗсен малашлӑх питӗ лайӑх. Эпӗ пӑхрӑм кӑтартусене, ҫавнашкалах ҫынсемпе калаҫрӑм. Ҫынсен кӑмӑл-туйӑмӗ ҫӳлти шайра. Вӗсем ыранхи куна пӑхаҫҫӗ, ҫулталӑк малашне мӗн пулать пӑхаҫҫӗ. Шутласа пӑхсассӑн, виҫсе пӑхсассӑн вӗсен пуласлӑх малашне пулать. Малалла вӑл Чӑвашторгтехника предприятийӗ ҫул тытрӗ. Организацире апат пӗҫермелли пӳлӗмре усӑ куракан тӗрлӗ оборудовани кӑлараҫҫӗ. Таварсен ассортименчӗ анлӑ. Предприяти ура ҫинче ҫирӗп тӑрать. Производство калӑпӑшӗ кунсеренех ӳсет. Кризис вӑхӑтӗнче те ӗҫ укҫи вӑхӑтра тӳлеҫҫӗ. Вӑтамран вӑл 34 пин тенкӗпе танлашать. Паянхи кун Михаил Игнатьев та республика правительстви те, унта пурӑнакансем те экономикӑна аталантарас тӗлӗшпе тухӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Политикӑпа социаллӑ пурнӑҫ лайӑх аталантӑр тесе тӑрӑшаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Сергей Рябчиков. Шупашкарти Шанхай вырӑнне Кувшинка микрорайон ҫӗкленет. Строительство организацийӗпе ҫак районта пурӑнакансем хушшинче чылай ӑнланманлӑх сиксе тухнӑ. Ку темӑна хамӑр кӑларӑмсенче те пӗрре мар хускатнӑччӗ. Пӗрисене ҫӗнӗ хваттере куҫни савӑнтарать пулсан, теприсене ку килӗшмест. Хальхинче лару-тӑрӑва саккун йӗркине кура хакларӗҫ. Шанхай микрорайонра ҫынсем иртнӗ ӗмӗрӗн ҫитмӗлмӗш ҫулсенчех пурӑнма тытӑннӑ. Ҫак ҫуртсене хӑйсем тӗллӗн саккунсӑр майпа хӑпартнӑран, ҫӗрпе ҫыхӑннӑ документсем пулманран вӗсен ҫурт-йӗрпе хуҫаланма ирӗк ҫук. Лидер строительство организацийӗ ҫулталӑкра нумай хутлӑ темиҫе ҫурт хӑпартма ӗлкӗрнӗ. Ӗҫсем малаллах пыраҫҫӗ. Килӗшсе татӑлнӑ тӑрӑх подрядчикӑн кунта пурӑнакансене ҫурт туянма укҫа памалла е хваттерпе тивӗҫтермелле. Хальлӗхе 280 ытла ҫурта шута илнӗ. Вӗсенчен тӑхӑрвуннӑшӗпе килӗшӳ тунӑ. 78-шӗ ҫӗнӗ хваттерте куҫма килӗшнӗ. Вуниккӗшӗ вара укҫан пулӑшу илнӗ. Ҫурт-йӗр саккунӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусем хальлӗхе татӑлса пӗтмен-ха. Ҫавна шута илсе Чӑваш Республикин юстици министрӗ Надежда Прокопьева халӑха пӑшӑрхантаракан ыйтусем ҫине хуравларӗ, тӗлпулусем ирттерчӗ. Пилӗк кунра министр 40 ҫынна йышӑнма ӗлкӗрчӗ. Чылайӑшне подрядчик ӗҫсене саккунпа килӗшӳллӗн туса пынипе пыманни, вӗсене малалла мӗн кӗтни, проекта кӗмен ытти ҫуртсен шӑпи еплерех пуласси кӑсӑклантарчӗ. Ҫу уйӑхӗн вунсаккӑрмӗшӗнче республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Аш-какай комбиначӗн тӑкӑрлӑкӗнче пурӑнакан ҫынсемпе ӗҫлӗ тӗлпулу ирттернӗччӗ. Вӑл халӑха йывӑр вӑхӑтра хӑварманнине, патшалӑх органӗсенче ӗҫлекенсен тӗллевӗ ҫынсен ыйтӑвӗсене татма пулӑшасси пулнине пӗлтерчӗ. Ҫак микрорайонра пурӑнакансемпе строительство компанийӗ пӗр шухӑш патне пырса тухасса, пур ыйтӑва та ҫирӗп тӗрӗслессе шантарчӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Молокова, Андрей Шоклев, Расиль Мухаметов. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Республикинчи професси пӗлӗвӗ паракан вӗрентӳ учрежденисенчи студентсем валли грантсем парас тӗллевпе указ алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Паян вӑтам професси пӗлӗвӗ паракан учрежденисенче ҫамрӑк преподавательсем ҫитменни пӑшӑрхантарать. Уйрӑмах вӗрентӳ тытӑмӗнче мастерсем ҫителӗксӗр. Ытларахӑшӗ пенси ҫулне ҫывхаракансем. Виҫҫӗре яхӑн мастертан виҫӗ ҫултан сахалрах ӗҫлекенсем вара 12% кӑна. Унпа килӗшӳллӗн колледжсемпе техникумсенче вӗренекенсем валли 10 000 тенкӗпе танлашакан вунӑ грант пама палӑртнӑ. Ӑна тивӗҫес тесен ҫамрӑксен спортра, ӑслӑлӑхра, наука ӗҫӗнче палӑрмалла. Малалла колледжра е техникумра преподавателе е мастера вырнаҫасси пирки ятарлӑ килӗшӳ тумалла. Ҫакӑ колледжсемпе техникумсене ҫамрӑк преподавательсене явӑҫтарма тивӗҫ. Патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗн пӗрремӗш кӑтартӑвӗсем паллӑ. Ҫу уйӑхӗн 26-мӗшӗнче шкул ачисем географипе тата литературӑпа патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗсене тытрӗҫ. Географи предметне кӑҫал 163 вӗренсе тухакан суйланӑ. Вӗсенчен пӗри 100 балл пухнӑ. 20 ытла шкул ачи 80 ытла балл илнӗ. Литературӑна 194 яш-кӗрӗмпе хӗр-упраҫ ҫырнӑ. Икӗ ҫын 100 балл пухнӑ. Тӑватӑ ача вара экзамена тытайман. Пӗрлехи патшалӑх экзаменӗ вӑхӑтӗнче йӗркене пӑснӑшӑн икӗ ачана кӑларса янӑ. Пӗтӗмӗшле илсен, асӑннӑ предметсен. Енпе патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменӗсем кӑҫал ӑнӑҫлӑ иртнӗ. Пысӑк балл пухнисем пӗлтӗрхинчен нумайрах. Литература ҫулталӑкӗ малалла тӑсӑлать. Мероприятисен марафонне «Литература картишӗ» проект тӑсать. Ҫӗнӗ Шупашкарти улттӑмӗш гимназире пурнӑҫа кӗрет вӑл. Играйте, пойте, о друзья, утратьте вечер скоротечный, и вашей радости беспечной сквозь слезы улыбнуся я. «Литература картишӗ» проект Ҫӗнӗ Шупашкарта ҫу уйӑхӗн 27-мӗшӗнчен пуҫласа ҫӗртме уйӑхӗн 9-мӗшӗччен ӗҫлӗ. Ун вӑхӑтӗнче хулан тӗрлӗ кӗтесӗнче вырнаҫнӑ библиотекӑсем умӗнче литературӑпа ҫыхӑннӑ мероприятисем, вӑйӑсемпе ӑмӑртусем иртӗҫ. Уҫӑ сывлӑшра ҫынсем кӗнекесем вулӗҫ, ҫӗнӗлӗхсемпе паллашӗҫ. Спутник хулара пурӑнакан кашни ҫыннах тӗрлӗ классикӑн сӑввисене пӑхмасӑр каласа парӗ. Чӑваш халӑх поэчӗсемпе ҫыравҫисемпе тӗлпулусем ирттерӗҫ. Ҫак кунсенче иртнӗ мероприятие чӗнчипе паллӑ Александр Пушкин ҫуралнӑ кунне тата вырӑс чӗлхи кунне халалланӑ. Уява шкул ачисемпе вӗрентекенсем тата поэт пултарулӑхне кӑмӑллакансем пуҫтарӑнчӗҫ. Чылайӑшӗ классикӑн сӑввисене пӑхмасӑр каларӗ, викторинӑсене хутшӑнчӗ. Ҫыравҫӑ кун-ҫулӗпе тата пултарулӑхӗпе паллашрӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Рябчиков. Молгород форумра виҫҫӗмӗш ҫул КВН ирттересси йӑлана кӗнӗ. Ҫуллахи кубок ҫӗнтерӳҫине тӑхӑр ушкӑн хушшинче палӑртрӗҫ. Кӑҫал унта чӑваш ҫамрӑкӗсемсӗр пуҫне Хусанти тата Мускаври ушкӑнсем хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Ҫулран ҫул ушкӑнсем шӳтлесе выляс ӑсталӑха ӳстернине тӳрех палӑртрӗҫ кунта. Акӑ Чуваши КВН ушкӑн нумаях пулмасть Мускаври лигӑра ҫӗнтерсе ҫурма финала тухнӑ. Ытти ҫул вӗсем те Молгородра тупӑшнӑ. Кӑҫал вара хӑна пек килнӗ. Авӑн уйӑхӗнче каччӑсем Раҫҫейри чи пултаруллӑ КВН ушкӑнсемпе пӗрле пултарулӑхне кӑтартӗҫ. Мускавран килтӗмӗр. Пирӗн валли питӗ лайӑх вылярӑмӑр унта, пӗрремӗш вырӑн йышӑнтӑмӑр. Ҫамрӑксем хушӑра КВН вӑл темле развиваться нумайрах-нумайрах тӑвать. И кашни ҫулӗмпе нумайрах-нумайрах ҫын выляма пуҫлать. Чӑваш ҫӗрӗ ҫине килнӗ хӑнасем ҫак форум питӗ кӑсӑклӑ пулнине тата вӑйӑ уҫӑ сывлӑшра иртни кӑмӑла ҫӗкленине палӑртрӗҫ. Пӗтӗмлетӳсем тӑрӑх ҫуллахи кубока Хусанти дабстеп каччисем тивӗҫрӗҫ. Иккӗмӗш вырӑна Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн ҫамрӑкӗсемпе Хусанти сборная съемной квартиры ушкӑнсем пайларӗҫ. Виҫҫӗмӗш вырӑнта Шупашкарти коопераци институчӗн хастарӗсем тата Хусанти Эпатаж ушкӑн. Вӗсем Чӑваш Ене пӗрремӗш хут килнӗ. Мы хотели стать богаче, но не верили судьбе. А теперь в метро играем на кларнете и трубе. Пам-пам, пам-пам-пам-пам-пам. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Олег Якимов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑнтӑрлахи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.